grass. Wake up one morning and just look pon mi baby mother and di youth dem and seh, "Yo, Rasta, yuh know. Mi a Rasta, yuh know." Yeah, mi a hold it a good while, yuh know, yuh know seh daughter a 20, son a 22. So hear wah a gwaan now, yuh must know my age, do di maths, so show nuh a level. Just wake up one morning and Rastafari seh, "Yo, stop eat di chicken, stop eat di goat, stop eat di fish." Yuh know wah mi a seh? Stop eat di dairy product, yo. Stop support di business dem. Stop support, mi just stop support di business dem. And just turn to God Earth. And yuh see when mi turn to God Earth, nature never neglect mi. Never get neglected by nature at no time. So I mean, love nature. Nature all di way. So I mean,